Halo guys, gue Randy dan hari ini gue akan mencoba untuk unboxing keyboard dari Keychron, yaitu Keychron K10. Tahun lalu emang dia ini cukup booming dengan produknya yaitu Keychron K2 yang cukup digemari banyak pengguna macOS karena memang layoutnya dia bisa digunakan untuk dua, yaitu Mac dan Windows. Dalam video ini gue akan mencoba menjelaskan apa aja fitur-fitur yang ada di dalam keyboard K10 ini, dan juga di terakhir video gue akan ngetik pakai keyboard ini supaya kalian semua tahu juga gimana suaranya. Keychron ini adalah salah satu produsen mechanical keyboard yang terkenal cukup terjangkau. Keychron K10 ini sendiri merupakan produk yang baru keluar tahun ini dan ukurannya 100%. Jadi ada 104 keys termasuk numpads-nya. Ini cocok untuk kalian yang sering menggunakan numpad untuk Excel atau kerja di bidang finansial gitulah. Keychron K10 ini pakai internal lithium polymer battery dengan 4000 mAh yang tahan sampai 240 jam tanpa backlit dan juga 72 jam dengan backlit yang nyala. Untuk ngecharge full, dia butuh waktu 3 jam. Apa aja yang ada di dalam boxnya, langsung aja kita buka. Sebelum kita lihat keyboardnya, kita lihat dulu barang-barang apa yang kita dapat selain keyboard. Pertama, kita bisa lihat ada productivity shortcut manual, ada juga panduan ketika ganti switch untuk ditekan sampai bunyi klik. Lalu ada juga keycaps Windows. Terus juga ada kabel USB-A to USB-C. Kabelnya sendiri ini braided tapi bukan yang spiral. Terus juga ada keycaps dan switch puller. Terus ada manual lagi. Dan yang terakhir keyboardnya, yang lumayan berat juga, kayaknya hampir 1,5 kilo. Kenapa berat? Karena gue sendiri pilih yang aluminium casing. Sebenarnya dia juga ada pilihan lain, yaitu plastic casing dengan white backlit dengan harga 74 USD. Lalu juga ada yang RGB dengan plastic casing, itu 84 USD. Tapi gua kali ini tuh beli yang RGB backlit dan aluminium casing. Untuk aluminium frame ini harganya $94. Kalau dirupiahin ya sekitar 1,4 juta lah. Kenapa gua pilih yang RGB aluminium casing? Karena dia yang white backlit nggak ada pilihan aluminium casing. Karena menurut gua aluminium itu lebih mantap feel-nya waktu lagi ngetik. Dan juga mungkin produksi suaranya bakalan lebih mantap juga kalau aluminium casing. Untuk switchnya sendiri, gue pilih yang Gateron Brown. Jadi dia nggak pakai Cherry MX. Emang sih kalau biru itu feel-nya lebih mantap, lebih clicky gitu. Kalau yang brown ini kayak hampir kayak blue tapi lebih silent. Jadi ya trade off lah. Oh ya, PCB mount-nya sendiri dia itu juga ada yang soldered, ada yang juga hot swappable, dan gue sendiri pakai yang hot swappable supaya ntar di masa depan kalau gue udah mungkin tinggal sendiri, gue mau ganti switch gue jadi yang biru atau switch yang lain yang yellow atau kayak gimana, ntar gue tinggal beli terus gue pasang sendiri. Ini juga bisa compatible sama Cherry MX. Untuk connectivity sendiri dia ini ada dua, Bluetooth atau kabel. Dia sendiri ini bisa up to 3 devices. Jadi kalau misal lu punya laptop kantor, laptop rumah, PC, iPad gitu, bisa up to 3 device. Dan untuk setting up-nya pun lumayan simple. Jadi tinggal pencet FN key angka 1, angka 2 atau angka 3. Jadi ntar kalau misal udah kedaftar di komputer lo tinggal pencet FN 1 laptop lo, FN 2 untuk iPad, FN 3 untuk laptop kantor atau seterusnya. Terus dia juga ada pilihan untuk Mac atau Windows. Jadi lu misal mau ke komputer lu Mac dan komputer kantor lu Windows, lu tinggal switch aja. Karena seingat gua kalau Mac sama Windows itu layout keyboardnya sedikit berbeda di menunya. Kalau nggak salah seingat gua Windows sama Alt-nya kebalik gitu. Jadi tinggal di switch aja ntar backlighting. Oke. Gue sendiri nggak seberapa suka RGB, jadi meskipun gue beli yang RGB tapi pada akhirnya gue cuma switch yang ke putih, terus yaudah kayak white backlight gitu aja. Tapi sebenarnya dia ada sekitar 18 mode pattern RGB. Untuk menggunakan RGB ini tinggal pencet FN terus lampu, atau
Terus kalau misal udah, lu bisa FN kiri kanan untuk mengganti lampu nyalanya seperti apa. Jujur aja ini adalah keyboard mechanical pertama gua udah coba ngetik laporan pakai ini, gua udah coba main pakai ini juga, ya enak juga sih. Yang gua notice dari keyboard ini adalah koneksi bluetoothnya itu ada latensinya yang cukup tinggi. Ya nggak kayak gimana-gimana sih kalau misalnya lu lagi nulis atau lagi ngetik, itu sih normal-normal aja, lu nggak akan merasain. Tapi gue merasain banget itu waktu gue lagi main. Gue itu main Dota, dan ketika gue mau attack atau pakai skill terus klik, karena gue udah kebiasaan cepet dari pencet key ke mouse, pakai keyboard ini waktu gue pakai bluetooth, gue merasakan sering itu kayak gue jadi ngeklik orangnya nggak sempet, kayak registrinya belum masuk gitu keyboardnya, tapi gue udah ngeklik mouse duluan gitu. Dan menurut gue ini ngeganggu banget waktu gue lagi main. Nggak rekomendasi banget kalau untuk main dengan koneksi bluetooth. Jadi gue waktu main sih gue konekin pakai kabel aja, kabel mode, terus gue main, dan itu nggak ada latensinya, udah ya normal gitu kayak main biasa. Kaget juga sih, gue kira udah oke banget lah karena dia pakai bluetooth 5.1 juga, tapi ternyata masih ada delaynya. Terus kelemahan yang kedua, yaitu dia nggak ada dedicated softwarenya. Ya, jadi kalau mau ganti RGB lighting ya pakai ini. Mungkin ada program untuk mapping key-nya juga, tapi gue nggak tahu. Gue nggak se-entusias itu sama keyboard. Cukup digunakan untuk ngetik dan main doang. Nah, kesimpulannya, gue merasa keyboard ini tuh enak banget. Tampilannya oke, premium, dengan aluminium casingnya ini sangat mantap waktu lagi ngetik. Tampilannya yang clean sama retro itu oke banget menurut gua. Gua merasa kalau buat lu yang kerja di rumah, stay home, terus ada laptop lu sendiri, ada laptop kantor, ada iPad, keyboard ini cocok banget buat lu. Apalagi kalau lu yang pengen punya setup desktop clean yang gak ada kabel gitu, ini oke banget, cocok untuk di cableless kecuali waktu ngecas. Apalagi kalau misalnya lu belum pernah punya keyboard mechanical. Menurut gua ini adalah keyboard mechanical yang cukup affordable daripada keyboard yang lain. Kalau buat main game, kalau misalnya lu butuh keyboard kayak Logitech yang speed itu ya, yang dia connectivity-nya nggak ada latensinya, jangan pakai ini. Kalau misalnya lu mau main pakai ini, lu harus pakai kabelnya dia, karena menurut gua latensinya itu lumayan tinggi. Dan yang terakhir, kalau misalnya lu biasanya bawa keyboard kemana-mana, saran gue sih jangan beli keyboard yang ini. Mungkin beli yang K2, karena dia ada yang version 2 sekarang dan lebih kecil, form factornya kalau nggak salah 75%. Menurut gue lo lebih baik beli yang itu, karena ini tuh berat banget. Waktu pertama kali gue dapet boxnya, gue kira boxnya tebel banget, ternyata keyboardnya yang berat. Kayaknya beratnya hampir sama kayak laptop ultrabook deh. Kecuali kalau misalnya lo nggak keberatan dengan membawa keyboard berat, ya oke-oke aja sih. Kalau misalnya lu merasa beban hidup lu itu nggak seberat itu, ya bisalah ditambahin beban keyboard. Nah, itulah kurang lebih review dari gua tentang keyboard K10 ini. Thank you yang udah stay sampai akhir. Dan terakhir di video ini gua bakal ngetik pakai keyboard ini dan gua rekam biar kalian semua tahu gimana suaranya.